Amen. Amen. Dieletua nicha yao. Eletua. Chemi molava. Ya pafchari lipa ya mtoto mafchanga nicha yao alana magano. Ya lipa ya molungu sitoto kalesi nicha yao ya lofa malanga dieletua. Ya mwai fatalo fatoi lo suma fofe ngainga mal fatua. If au moto fatua. Awak moto fatua. Si apun moto fatua. Oyo la musuan malu maletua. Sama matua. Sila matua. Malipaya lo sila situ tutu kalisi ni sayau. Kupito ko fatalo fo se uso. Se wo. Se tua fine ni sayau wa si manule tua. Fatalo fatule suafa manualo Yesu Kristo. Utatoli malu tatu paula. Amen me. Apa yo tama tsaloto alama madiria le tua. Se to tu lai. Si mama yo tama tsaloto. O tama tama malo. Esa para yo wa. O tama tsaloto. Si mama yo tama tsaloto. Esa para yo wa.
Mamako meleto na makati meleto yao. Amen. Meleto. Cheki malama. Ya usina fama rosi mutato meleto yao. Choi mawa mele tusi le sapa pelo facha wala muli. Tusi malfena ngafo. E pelo na mutato pesfur malelua. Ano foi o pelo esfur malvado. Fa pelo choi facha wina. Oleh nei, o mau e tātou le malo i mo whai o na lulu ina. Ia tātou whawhatai ai. Tātou te awau nei le tua mani mi ngau. Man matau, ia fia mai e oi. Amen nei. E karesia le ni tai au. So se tamata, so se awana, e awana i le tua mani mi ngau. O le matau, whatua tua man whanau. Ia te ia le mamano le tua. Amen nei. E ai futa mani ama le tua le te ia. Ai e fasili a te ora le ni tai au. Ilo ufale mai, ilo saufai mai, o le matau tutuot. O le asa meo e samo. O le asa meo e samo e tutama manmano le tua. E te awana, e te papia pia i le tua le nitaia. Teo tato tutulai. Mako fau, i a manleia le tua. Sa fai atia te oe mano aina.
Hospital, mom and dad on holiday. Mama, Papa, the Tata, Thank you, Mom and Dad. Have to be in your interest. Thank you. Tusi pa ia o malama e mai le ranga o le atua ia. E a mafo ia. Ia o wai, e wha atonu wai, e wha apotu wai foi i le a rea tonu. O le
le pale o toia ina o whanau a rātau whanau o le whamatungo fie o le whanau o rātau te mai o. Alofa Yesu I na o ainga ma levi pā haleluia. E whiwhiri I le roto o tangata luna ana a oia wanga te whaatongi he mea e oia oia. He pataya I o owa o la matanga le potaya ia I no whaile pa ia o la atamai lau la. E sili ona lele o se mea iti a o iai lea a mea tonu e se mea e tele pe a le o lai e tonu. O le tale whele ruru e le o se ina a lea ita a o le upu whatina e tupu a le ita. O le loto fea o le vaila au au ngā lea a o le loto whaanoa noa e mamango ai iwi.
e whaatino atu, e whaapea, sa ni tonu lana upu, e maua e liola. O iu se lema le tai lewa, e lata i whaitoa maamoi. O pēr te solo na ingoe le upu e peru, e limo le whapauronga. Sa tao tuai tangata tō tele, o e mamai, o e tau waso, o e pipili, o mai tino wale. Whātari i le angiru e ngai pua i le mai. Sa iai foi le tasi tangata na mai, i tau sanga e tonu ma whaka le waru, ai usino mai mua. Awoi, makiwa get. Wo whalongo, e ai tale ngai pētes. E wa whai pa balolo e lo ma. I pit, o te whialua ia. Tore uso. O te whialua ni me te anuai. Au i te nei, o te tawaso. O te le nore awana i le vai. Uso, e whai na whakatu lea te au. Se beia te mamafa. E si ilo se mai, maka ao. A ka whasima ma lea wala. Okay. Sampai ton. Satu lupa. Sampai. Sampai lalu. Sofia Manolo, saya lepas pulang dengan iman. Jadi lepas pulang dengan iman. Bit. Sofia pupula. Isa Malia. Kenapa aku Neymar? John, betul. Oke, aku betul. Ya, aku ayo mak. Ya siapa? Ya tahu. Sofia Manolo. Ya. Jadi lepas pulang. Sifat saya senangnya. Utsal sama mau Neymar. Sofia Manolo. Charlie, sesuatu baik biasa oleh langit. Okay. Also. Bagai Yesus aku pula. Haleluya, haleluya. Sabiannya Yesus sambat. Dia sabani. Video apa dia? Saya Yesus Manolo. Ini kan kau main mau. Dia sabat. Dia tak itu. Video ni. Dia sabat. Maya tanam sembau.
Walang manggayma. Ang biyang ikang kayo, may mao. Sa Yesu, manolo ka. Sige, malolo, ya. Sa nalaba ako lang manggayma. Sige, malolo, ya. Sa mga fulman, balit sa sama mo manggayma. Ali, ito piya manolo Daddy, yeah. Daddy, labas sa nga sa nasutsuin na ifo sa ilang nga nga ikule ba? Ifo ay mo ifole sa sitsa. Inatu yelunga, awelong wenga, maya sabat. Pauta, wala lono. Awatita sala, nevati ati wasele ang silile ha. After Yesu, ele nga to e malolo yetsa. Ai wai fama ngalo masala. So many reasons to be thankful for. Jesus, you are so, so good. You have been so kind and merciful. Father, you have delivered me.
Ia sabat. Ona mawela ia e ia ole ola. Yesu Yesu. Amen.
Suhani Tuhan